Shwmai, fe enw i Rob Hughes, mi'n gweithio Cymru Lles. Dyma fideo bach i ddangos i chi beth dyn ni'n trio gwneud, beth ydy lles, beth ydy ein gobeithio ni, amcanion, a sut fasa chi'n gallu helpu i trio neud effaith ar y Gymraeg a big business. Diolch yn fawr am yr amser i wrando ar hyn. Mae lles yn gweithio gan y chredu cymnia. Dyn ni'n chredu cymnia a safon y Gymraeg nhw, pa wasanaethau sy'n cael ei darparu gennym nhw hefyd. Ac wedyn dyn ni'n edrych ar rwyddo cymnia yma ymhlith siaradwyr Cymraeg. Dyna lle dyn ni'n angen eich help chi. O mwy o bobl sy'n hoffi dilyn a cyfrannu at y tudalen as cyfryngau cymdeithasol, o mwy o beswad fydd ganddyn ni wedyn gyda cymnia i wella ei darpariaeth Gymraeg. Y gyd ni'n gofyn i chi wneud, yw os ydych chi'n dilyn ni ar Twitter, cer at yn tudalen Facebook, facebook.com/cyf, a coffi a cyfrannu at yr hyn dyn ni'n gwneud. Dyn ni eisiau hefyd eich awgrymiadau am sut dyn ni'n gallu gwneud mwy effaith yn y byd Gymraeg. A coffin ni eich gwahodd i drafodaeth mawr ni a sut dyn ni'n gallu gwneud gwahaniaeth sy'n wir yn cyfri. O mwy o Gymraeg sy'n cael ei defnyddio gan busnesau, o mwy o swyddi siaradwyr Gymraeg, o mwy o gyfleon wedyn i bobl ddefnyddio iaith nhw, o mwy o gyfleon hefyd i bobl gallu gwneud dewis teg ar lle maen nhw'n siopa a mha iaith maen nhw eisiau gwneud a'u busnes nhw. Felly, cefnogwch ni, helpwch ni i drio newid y byd a trio codi status y Gymraeg y byd busnes a trio creu dyfodol llywelchus ar gyfer ein hiaith ni sy'n meddwl cymaint i ni gyd. Diolch yn fawr iawn i chi. Rhannwch, hoffwch, dilynwch, cyfrannwch.